Kobwatikana ni para hekorwe menwa gochia mugonga heye kutoka se wodi ya wa Central ebunge ya Bobasi kaunti ya Kisii heyo yaro sikubwango igane serikali nene asali tukura rero ni gabomenyi benseme yobeso kiana komo jomo jumbo bo muske Innocent Obiri asokobeka homoro mu hebi tamase anene asali bwako eliri kutoka enseme yo aigani gobeso kiana ko ero sali pareyo bagokonywa n'omuntu bw'omwoyo bw'ogwanja na indo mwana siasa Douglas Ogetonto oyo menyakanye tebuna Peter Life oigo nigo bamumache umuskobiri soko bombi asamagendro asiba mubuli wesokia na kubakorera magendro ayubabete bakomocholera asamalieta ngorunga Douglas Ogetonto sana erinde bando kanga Peter Life egento ngosaba Obiri omugambi oito koranje epale yaitira abantu abangensa libwageri ande ngoli otorekera lituko libwageri abatijete mpaka bagiterete mpaka omunanda bono abanyakenyoro niga baimugete bagateba ngaki tikababugate betijere parabuka bagantebinga mbasapoti kidogo arabu batije para bono lende nacha goikira nindore ngaki egasieywe yakorekanire erinda abantu baito ba abagusi na pa centro banyorera siba ase ekwerende yaito emenuweiga ntobwate shida yestima eywe bakaya transformer ye irirwe ego chigokora chigwikire ngabana inji chigwikibere buna torega boni gibinyore byose bi abantu mbabwa distima bantu mbali kogenda mbali gusira bituma bantu banona abana mbali gosoma bono gake abantu baminto eyumbe tara ibolo birako tokorera ngwanjoro tore transformer abantu baminto mwakire to biri chikura mwakire to biri chikura tato tadi ko tobekera erami monyeroje ono obiri ko korare gasi igo bona abana inji bateba Obiri ora asama kosale reke pisa asamalieta ngoro ku David Ngogenya buto epare gege korwe menwa yaenda ya getare yagenda igoma yagenda kiobegi omweshimiwa yakero kwarenge koligi kure kwarenge kole ogotolera botukona mugaso ogatebe pare gege korwe menwa ekogenda mugonga nobe gogoto tichere pare iga omweshimiwa epare goikeraga igesegwete igesamagena gochirogoroga iga ngikiagera to gatume pare iga ekaro kwale atabantu barenge korosie pare iga ngikiagera to gatambuka asaya iga ngakiene no chego torigi gose erina riri swali ndako bori njoyo kwana Boniface Ogetonto seitera asiri bwago gaiga epara yanyugite kerekera gitakiarenge contract yenge korosie para gaiga lakini omunjini otometwano omwesimi goito Obiri nindu twagochorete korwa igemenwa ono yuwatumete contract yari nkorosie pare yanaze no government ni para yago egente kene to gote yekero gutumo monto para tumo monto korosiria bande pare gwete katari akubeko moro muchinus nande twagote irias ochori ino nya satigete twarosiri omwana ominto gaiga Peter Life nero torosirie pare asari ngabe ga bantu bengu ne chipigipigi bakwe nande to nya twatigire no ekitogokora nande to twara matanga keno kwanega